Azul. Tadwilt Tamurt deg isallen tuɣal-awen-id ddurt-agi-ni s rruportajat akken twulfem ɣef leqdicat i d-yellan di tmurt n Leqbayel. Tadwilt Tamurt deg isallen tis 22 thegga-awen-id ddurt-agi xemsa n les reportages. Amezwaru deg-sen ad d-yawi ɣef yiwen umezdaɣ n Meqleɛ i d-isnulfan mačči yiwet, mačči snat leḥwayeǧ. Syin akkin ad nwali reportage ɣef tejmilt i yuɣalen deg Illuyen neɣ di Ilula i Kezzuli Saɛid Bellila Yusef, aselway d uselway amɛiwen n Illuyen i yewwḍen leɛfu Rebbi 9 iseggasen aya tura. Syin akkin ad nwali ar wanda tewweḍ aseggas-agi timzizzelt n warraz Rabeḥ Ɛisat n ccbaḥa n twennaḍt. Akken ara d-nwali mbeɛd aya ar wanda yewweḍ usenfar n lebni n sbiṭar asdawan amaynut di Wad Fali di temdint n Tizi Uzzu. Ad nfak tadwilt s waddal, anda ad nwali ttṣawer n tazzla taɣezfant tamnaṣeft neɣ semi-marathon n tmurt n Leqbayel. Qqimet-d yid-neɣ ass n ssebt akken twulfem, ɣef 8 n yiḍ ma tellam di tmura tiberraniyin, neɣ ɣef 7 n tmeddit ma tellam di tmurt n Lezzayer, akken ad twalim ttṣawer n tmurt n Leqbayel d leqdic n tarwa-ines.